Эй, ассаламу алейкум достар, сіздермен бірге мен Ноне, мен қасында Нұра, және де 16 подписчикпен бірге бүгін бетке-бет ойнайтын боламыз. Ауа райы жаңбыр екен, сонда да видеоға лайктарыңды басыңдар. Йоу, Нұрас! Қалайсыздар достар, кеттік ал, бізде 16 адам мен Соло, көп болды достар. Ема, тормозды дема еще на жер. Ема, жарылып кеткен ғой еще машина, прикинь. Ема. Бұл видеоның спонсоры BricsBet компаниясы. Нони кизет деген промокодпен сендерге 200 000 бонус береді, сілтемесі комментарияда. Ема. Короче, на жерде еще су трима немене бәле мынау. Ойбай, жігіттер. Шок, батып кетпе суға. Короче, достар, бізде су рандомна... Рахмет. Су бізде рандомна. Әр адамға әр түрлі көрінеді, сондықтан біреудің артынан соғуы мүмкін. Так, бізде шөрне экран. Шөрне. Короче, машинам таятта ше. Иә. Жолдың ортасында тұрмын ғой. Сары бәледен біреу шығады да бүйтіп бас шығып. Ақ қызды өзі оңға мен солға кетті. Міне мынау ема. Жоқ! Так, 16-шы орын достар мен. Мен 16-шы орындамын. КамАЗ уже алды ма не біреулер? КамАЗ мен келе жатыр мына жақта. Ема. 7 фура кетті Қазақстанға. Ема. Так, мына жақтан турасы кіреміз. Е, бой. Так, картаны қарашы, мұрсқа сияқты келе жатыр, бәрі бір-бірінің артынан. Мен енді келдім мына жағына ше, секіріп. Ема. Жоқ. Өтініш. Жоқ. Өтініш. Досым. Өте ғой. Досым. Ема. Жоқ. Шайма. Оңға қарай. А, Ханза. Так, мен оны... Жоқ! Уф, ема, бірінші чекпойнтты достар, мен енді алдым ғой. 19 чекпойнт дей ма? Мәр, әл неме жүр ғой. Мә, бұндай, достар, біз бұндай составпен соңғы рет қашан ойнадық. Списқа қарандар, міне назарларыңда. 16 адам болып біз бетке-бет ойнаватырық. Достар, видеоға лайктын ау. Қаз қиын болатса, өте ғой. Болды онда. Алдыңын 4 не кетті. Рампа ма? Жоқ, ану КамАЗ ұшы бар. Айбай! Жоқ, мен үстімнен өтіп кетті ану! Үстімнен өтіп кетті, бірекен! Айбай, насақпас. Кім ана сила ішіма, кім? Так, жоқ, Нұрда. А, Нұрда соқтыма. Жәрет, Нұрда соқтыма. Мен құлат жердім оны соқ құлат жердім. Сила іш, мен қасында жүрген, бешара сила ішқа жау жүрген сон жағын. Так, 13 орындамыз, 1-ші орынға көтерілуге тарысу керек. Достар, видеоға лайктарыңды басындар, бұйырса GTA онлайннан біз керемет скилл тест бетке бет қаш немесе өлдерден айыратын боламыз. Спустарда болады, неше түрлі режимдер болады. Жоқ, тұрып қалдым, молодец. Силач, рампа. Іштің есте алмайым мен ол жерде енді. Аға дыжа. Нау, рампамен қорықпайсың, тура ордасымен жүре бересің ше. Анау сарыдан бүйтіп, смело өтесің да, бір алдыңа шықса өз үшін бұрлады ғой. Ема, неужели менде алдым мүйістім сықты, прикинь? Мүйістім сық! Бізде достар жаңбыр тоқтап, күн шығайын деп жатқан сияқты ауа райы чота. Походу, я шығып атыр. Я. Сондай сияқты. Күн шуақ басталды. Күн шуақ. Я. Мә, күн шықты, күн шықты. Малинің көтінен жан шықты. Құрбар. Ема! Мен мүйістім сықты, уайымдамайын десе, мені ұшыр жүрт, прикинь, бір КамАЗ. Бірінші орынға жетейін десем, достар, бізде чорна экран кедергі болып жатыр. Тағына мүйістім сұқтың артынан жүр көрек, өйткені оны соқса. Сосын мен бейті өт көте өрем, мен бейті. Артынан соқ! Қарсай, бір адам мені қорқып, датау қашам деп, факторымадан туп ұқылап кетті да. Секір көтті ма? Сарыға келатырмын ғой. Сарының ар жағынан... Мүйісім шығады, ер жағынан ишаксың ол ше. Мен емес сей, басқа біреу. Сен бес па анау? Жоқ, мен құлап баратып көрдім сені біреу соғып атқан. Мен қап қара түсіптім мен. Мәні көтіске танк жай ме, анау ояқтын. Мәні, надай алғы мұну. Алдымды босатындар өстіп? Ханза дайындал қаз, алдыңнан 2 танк келатыр. Өлдің сен, бала. Маған соқпаңдар еді алында. Давай! Қараш! Соқ! Қаш, мен дабей дедім. Красавичика! Маладеса! Маған соқпа.
Қақтасың сен? Ойбай, ойбай, о, өттім. Өттім, прикинь. Бер кел енді Нұрас саған соғам. Е, маған жоқ, маған рампа берді, прикинь. Дұрыс қой, рампаға. Одан кейін тағы бір нәрсе береді, сосын барып танк береді, ма? А, содан кейін барып танк па? Е. Немене ол? Енді біле білей? Е, шетке шпа. Тупой, шетке ұшып кеттім мен, ема, 5-ші орында келе жатыр ем ғой. Ауарай бізде әдем боқ қалды, достар. Әй! Ауарай кәдімгідей жаңбыр тоқтап, күн шығып, мұш нұқ қалды, видеоң басында қанда еді бағана. Секірсей маған соқпай. Әді төбесінде жай, әшін ал мен соқсам да мен ұшам қазір. Палуан айттым ғой, 7-ші попыткен бастаймыз қазір. Мен өтем дегенше бәрі танкке айналады ғой. Иман, мені қайда ұшырып жіберді мен. Мына жақтан жете аламын ба мен? А, құмның үстіне ұшырып жіберген ғой, пляжға ұшырып жіберген. Пляжға ұшырып жіберген. Ол рампа ма? Жоқ, мүйістім сық. Короче, алдым мен. Нормально. Енді мына ракетаны енді алғансың ғой. Так. Так, ойбай. Давай, давай. Хоп. Давай, давай. Хоп. О, крышаға сұққаны. Все, пожалуйста. Мә, тупой іске. Уф, марбас. Марбас. Анау, камаз. Мұнмен жүр ғой пляжын жағасымен. Оң жаңа қарашы, но не істеп жүр ғой? Қазір, қазір. Тупой. Соқпа. Өте қояйыншы, соқпаңдыш. Так, секірдім. Шоқ, рампа! Ал! Давай. Мал! Мәш, нони. Ал. Секірдім ғана ортасында мен. Иә. И анау, сарыдан кейін, типа, кішкентай жол болады ғой. Жол кішіреді ғой. Соның оң жағында суға түсіп кеткенсің ғой, тесігіне. Мен де осы қазір, сен айтып атсың. Секір. Сен айтып атқан сөзіңді мен істеп атырмын ғой. Так, тура секіру керек бізге. Так, походу қайттан түсем мен, е? Так, мына жерден тура секірейік. Уф. Так, секіреміз. Бәрінің үстінен өтіп кетеміз, короче. Давай. О. Жет шай ішер мына жерде. Йо. Алдым мен. Алдым мен де. Танкты алам ба? Менің машинасын берді. Ош. Танкты алам, келіндер ал, өлдіңдер ал. Нұрас. Нұрас ау. Кедей. Хайван спорсың көпті сен. Хей. Так. Кім бар? Сардан шыға келем алдымнан. Ұшпыр-ұшпыр. Камаз құп алды ғой, Нони. Білейін. Бетіме трейді болып шықты ғой, Камаз. Шыр жерді ма? Иә. Прямо дәл ортасына соғыстық қой. Трейді болып шықты ғой. Так, мен танкты бір попыткамен алып тастасам әдемі болушы еді негізі. Деп тұрмын да енді. Мүйістім сық үстімнен өтіп кетеді. Мынаны мұжамыз. Жартсадың ба? Иә. Мен Нони. Не? Ана жарғаныңа мен соғып, қайттан екі рет соқтым осыған. Жоқ. Артына айладым. Так, танкты бір попыткамен өтсем бар ғой, ема арман. Анан соққың келіп жүр ме, тубой? Иә. Борып жүр ғой. Так, мүйістім сық шықпасы ешқандай. Оо! Прикин, танкты бір попыткамен өтіп тұрмын. Нони, қасынан соқты өтіп кетемін ғой мен. Танкты бір попыткамен. Алан соқ, нең бар? Нең бар, енді кіріп атыр етпейді. Пальтиске алмын. Оо! Оо, нам әдем екен да? F1. Оо, хорош. Иә. Нали так. Ош су атады қолың ба? Иә. Пальтиски. Соқпа. Уу! Е! Не болды? Алдынан танк күтіп алды, трейді болып. Шоу! Сегізі шоққа түсі! Көз алдында суға батты. Какой-то қанса босып кетті менден адайыл. Қуат. Кетәрі. Ош. Қанза. Ош не соғысып кеттің жақта.
Ох. 4 машина соғысып отқан авариядан қазына айналып кетеміз. Түспе суға. Молодец. Так, алдында бір машина келатыр. Машин. Машин. Машин, машин, машин. Все, алдым чекті. Мен де алдым, прикинь, ема, мен де алдым чекті. На Султан Мистер Виннің машинасын енді берді ғой. Ненің? Мистер Виннің машинасын. Ой-ой. Султан да кетіп баратын. Мен шетпен өтіп кетеміз бе? А, екеуің соқсыңдар да, и маған ұшып кеп тиіңдер малдар. Екеуің соқсып. Екеуің кездерінен сен зардап шегіп атсың ба? Иә, маған кеп соқты да, ұшып кеп. Ох, мынаның кім капот ұшып жүрген? Білмеймін. Я не знаю, брат. Йоу, окей, летс го, кет. Силат, силат. Sen de Mr. Beast'ma ki ligüm soksasın ba? Ben Mr. Beast'pın ben. Nadda yol var o. Sok. İşak rampa. Soksmay tınış tatu tatlı jüründe şıktır. Tek rampa, mende rampa boğan kezde onda jürmeyimiz de tatu tatlı. Ya da kama... Ұшып кеттің ба? Иә. Кама дейсің ба? О, мына моли сияқты ғой. Камон, камон. Мал! Адам жүрегін жарып. О, полиция машинасын берді маған, полиция. Полиция ма, милиция ма? Ох. Эшак! Пальмилиция. Арсен! Надайыл неге түйбеге басым тие берет менің қазан бас. Ал түйбесіне соқтың ба тағы? Иә. Е, тұрып қалшы айналайын о. Ей! Тұрып қал. Сүйін де. 20 жарты сатты мен. Жоқ, танк. Танк мен мышық бетті ғой. Е, 5-ші орын топ 5, прикинь. 3-ке кірсең. Айбей, мен осы бересің қазір. 3-ке кірсең вообще топ болушы еді. Алдымнан 3 танк келатыр ғой ей. О, нормально. Біреуі мұжды жаңа мен. Ох, анау мазы. Алдым ема, алдым, алдым! Так. Окей, летс го! Енді сеннен осып кетсем, маған топ 3-ке кіру керек. Топ 3-ке кірді деген сөз, топ 1 деген сөз ғой. О, ана жерде эпичный өтіп кеттім. Базар жоқ. Озасың менен қазір, ой, точно озасың. Болды, болды. Шәй батырмын мен. Şey sen şey onda. Çorni ekran. Çok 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 jektir. Uf. Çorni çorni. Awing mawik, awing mawik. Gettik. O. O. Aldım. Sen aldın. Kaytadan Mr. Beast bir Mr. Beast'ın başına. Mr. Beast. Mr. Beast mınandaydı. Mıjıp tıstaydı o. Sağ ol. Sen de kanday gölk? Mr. Beast kəminki de. Sen kədə solma. Ya, sol men gətdim. Tak, kartadan qarayaq, Nurasıl qayaqdasın? Kartanın sentrində gətdim. O. O, sor anov. Tübədən. O, iki Mr. anov da menkində apaq çıxıb qaldı, ikimiz soğusub qaldıq sarıdan. Şaq! Nuras bal. Qayaqdasın? Sen qulağan ekansın ba? Құлаған екенсің ғой. Ал мына ракета соғады ғой жаңа. 4-ші орын ол не деген сөз? 3 әр қарата 1-ші орын деген сөз ғой. Так неше бізде ол? 11-ші чекпоинт 19-дан. Өте алмайсың қазір. Ол шанс өте көп. Достар, видеоға лайктарыңды басыңдар. Сіздермен бірге мына жерде Нони және де Нұрас арасында топовый батл кетіп жатыр. Кім кім жеңілсе екінші адамға AirPods алып береді. Не? Ой, қаласа. Жоқ, шынымен. AirPods деші. AirPods деген ғой. Шынымен алып береді. Бір донер ма, бір деген десем ше. Болатта. Топ 3-ке кіріп тұрып түсіп кеттім ғой, неқтан. Wee, the champion. Biscuit stem. Hey. Так, КамАЗ-ды алдым.
Өтірік соқпа. Шыны? Шынымен! Аша өтіп кеткесі мен қарамарсы сен көрмедім ғой. Құла, Нұрас, құла. Жоғы алдым мен қамазды өттім. Уи! Рампа! Болды ұшасындар төбеге дайындал. Соқсасын ба? Ханзаны, ауа, Ханзаны, ауада соққансың ғой. Құламашы, неге құлайсың? Ну, не болды, айттым ғой, азалмайсың деп мен қазір. Так, рампаны бітірем. 15 чекпоинт, 15 чекпоинт аламын, ары қарай 4-еу қалады. Сонымен мен саған. Изи озам, Нұрас. Жақ. Сөзімді тыңдайда тұр. Тыңдамай. Мына неге сосиска сияқты жан-жаққа салбырып. Қандай өзіне? Мейіз да, мейіз. Мал берге. Пучтың шығарам бар ғой қазір дұрас артыңнан келатырмын сен. Бол бол, келатыр ана. Бол. Болсай. Бол. Өлдің, өлдің. Нұрас өлдің болды. Кетті. Дой, дой, дой. Сегір, сегір. Жоқ. Натайыл бар қоға. Неғіп мен кі сосиск сияқты салбырақ көте береді, шынды ма, какой-то ханза өз көт менің. Жоқ. Өт қиналдым, ой қиналдым. Жоқ, жоқ. Чекпайн! Болды, бірінші орында мен цел қойып отқан жоқтым ше? Менен озыма қалды. Главный сені кіргізбе ғо. Түсіндің ба? Бейлік тұршыр жібердім, басымыз. Болтан емен чекпоинт алы. Оқ, қамаз келе тұратынан. Бол. Мал. Бол. Не қып түй жүріп баратсың сен? Бол. Есектің көті біреу ұшыр жүрді мен. Артыма қарасам қамаз ұшып көле тұрғыз суға. Болтан емен алым чекті өші өлпірмедім. Давай, нөне. Ишек. Давай, танк, идер. Итер хорош. Мал, анау жынды ма? Бергел. Оха. Екеуміз ортамыз өтіп кетті. Малды күтіп тұрған қарасай. Кім күтіп тұр жынды ма? Надайылна рампалар бар ғой, өзі бар ғой. Таш, кетіндер. Нұны асық. Мә. Ауада айналдыр жүргенсің ғой. О, сейв жазадың ғой. Құладың ба? О, құлаған екен ғой. Дату, сондай малсың ба? Артқа қарасып, артыма қуып соғатын. Сен айтса артқа қашып нең бар тупой. Я, майо. Мынандай адам бірінші рет көрдім мен. Ерінбей артқа бұрылып соғатын. Алдың ба енді, мақсатыңа жеттің ба? Иә да. Қақта келе тұрсегін, не амай о. Оны қайда? Әне іште күтіп тұрған бесіптің бәй? Артқа аспаратанам берге, мал берге. Кетше соқпай. Суға сегір, суға сегір. Суға сегір күтті құтып. Мә. Уф.
Мал. Уф. Шияга там соңгой. Правил два суха сигарет. Кайхтасын. Ардында. Мен тез-тез барып бір көлік алып алып қайтарда тағы да соғам саған. Кет. Мал секір өткеттім. Мал, қалай соға алмай қалдым. Уа, марбас. Соқ, соқ, соқ. Ема, нон офишл дейді ғой алдымда. Малдың келе жатқан қараш. Красава. Мал, секіріп өткетті. Берген мал қайтадан респонс жасаймын мен сол үшін барып. Шак. Нони, пожалуйста, өтейінші, нони. Нони, пожалуйста. Уф, мал. Газды баса беруім керек екен, не болмай. Эй. Ух. Малдар. Эй, құлайсын ау қазір ше. Ол тура кірші енді. Аудары өліп қанаш. Алтыны шығырды ме? Алты ема. Ема. Ханзадан оздың ме, по-моему? Оздың, е. Е, Ханза, нуп. Оздым Ханзадан. Достар, видео осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған біз, мен Нони және Нұрас, керемет GTA Online-дағы скил бетке-бет осымен аяқталды. Видеоға лайктарыңды жазыңдар. Давайте. Сау болыңдар.